Dah, cuma ni. Suara ikan gas bawa, ya. Iya. Ini ada baterai ni hari. Ayo. Selak gunung jadi anu. Cari ni, beli selahan balik. Ini apa ni? Tadi nganggo orkes ya. Deh, gunung ya, gunung apa dah? Anu ni burung, biar meninggal api. Arah, aku, barang. Semel baik ini, ini. Udah, kita dapat 30 strawberries. Udah, saya mau. Udah, aja, udah. Ya, Rudi dia. Suruh si Er. Er suruh ke? Inilah boyaq sir, taruh bau. Baik. Makan nih. Santai. Betul ni. Wah, dia masuk ke. Halo.